Cześć, witam Was. Będziemy sprawdzać Amigę 1200 z dyskiem i zainstalowanym systemem. Już wszystko tutaj ogarniemy. Sekundeczkę. Aby zobaczyć, mamy tutaj 3 monitorki, o tak jak widać. Zaraz ją odpalimy. Niech to tutaj leci. Niech dodatkowe monitory niech nie rozkojarzają. A co tam jest? Niech to tu będzie. To tu będzie. Ok, to dajemy tak. Nagrywa się? Nagrywa się. Perfekto. Więc ją włączamy. Amiga się włącza. Jest podpięta do środkowego monitora. O właśnie. Pierwsze co? Sprawdzimy stację dyskietek. To są dyskietki z Amigi 500. Tylko niektóre działają na tym Kickstarterze. Chociaż ile ja się tam znam. Ale zaraz sprawdzimy. Tu jest też zapasowa stacja dyskietek. W dużo lepszym stanie. No wiadomo, dyskietki bywają kapryśne. Lepiej z dysku odpalać. Jeszcze Amigi nie skręciłem. Restartujemy. Oj, jeszcze raz. No. Miękki reset. Jak widać, Prince of Persia się odpala. Czy będziemy oszukiwać? No jasne, że nie. Odpalamy grę. Delikatnie sobie pyka w tle. Bardzo przyjemny odgłos. O. No i perfekto. Zaraz mi się przypomina, jak mój tata kiedyś w to grał. Na całą noc była zostawiana Amiga. O, tak. Druga część ciekawsza, ale pierwsza też daje bardzo dużo przyjemności. O. Bardzo ciekawa wersja jest na SNES-a. Graficznie najbardziej zmieniona. O. Jak widać, wszystko fajnie reaguje. I aż się chce zdobyć ten miecz. O, się udało. I teraz pięknie zginiemy. O, kurczę. Nawet trzeba się starać, żeby zginąć. No ale dobra. Dobra. Teraz niech się system odpali. Bardzo fajna sprawa. Podręcznie można sobie przetrzymywać najfajniejsze gry, które automatycznie są ogrywane. Zawsze mylę myszki. Co tutaj jeszcze? Sprawdźmy prędkość Amigi. Sysinfo. Speed. Powiększmy. Tak jak widać. Ok. Następne co? Odpalmy sobie muzę. A co tam? Czemu ma być tak cicho? Music. IPO.
Dodajmy. Co tutaj? O. I play. Nie mam podłączonej Amigi do Grabera. Dlatego mikrofon zbiera dźwięk. Jak tam? Jest obraz? Jest. Teraz sobie jakieś demo odpalimy, no i sprawdzimy gry. Aż tylko... A coś bardziej znanego? Gdzie to było? O. No. I tak można poranek zaczynać. Albo kończyć wieczór. Jestem ciekawy, jak to słychać. A! Jeszcze jedno, przypomniało mi się. Aplikacja do podświetlenia LEDowego. Będzie widać? Są 4 listwy, 2 można włożyć do środka. Pod spodem 2 kolejne. Troszeczkę ściszę. Pod spodem 2 kolejne, a bardzo fajna opcja jest tutaj, jeżeli chodzi o muzykę. I można różnego rodzaju sobie programy na aplikacji. Uważam, że fajna sprawa dla wszelkiego rodzaju LEDozboków. Oczywiście, tak jak widać, mój motyw to czerwony, więc jeszcze sobie sprawdzimy. CD-ROM jest podpięty. W zestawie 18 płyt z różnymi programami, plus przy okazji parę płyt pustych, aby sobie coś fajnego... Co ty tu robisz? Chowaj się. Ty nie jesteś na sprzedaż. Uciekaj. Nie. Może ktoś mi będzie chciał. Żebyś ty chociaż była pełnoletnia. O, tak jak widać, płyta się odpaliła. Wchodzimy. I jakieś przyjemności. A to co to jest? Ben mówi? Ło, no, ale słychać, ale CD-ROM chodzi? No, no, nie korzystałem z niego. O kurna, no, może tego nie powinien. Teraz, dobra. Co tutaj sprawdzić? Cover disk. Mamy tutaj, ja się totalnie nie znam na tych. To trzeba naprawdę być. CD-ROM to niezły odkurzacz. No, ale to taki wiadomo bajer. Zawsze można podmienić. O, jakaś liga, coś tutaj. Ok, to już mamy. Niech leci dalej, wyciągniemy płytkę.
Co się stało? No ja tu stoję. Już z drugiej strony ciebie tutaj nie widać. No. Czekaj, muszę odpalić parę tych. Najwięcej zarobię dzięki nim. Oho. No. Żeby taką małą gwiazdę utrzymać, to trzeba. Dobra. Teraz. Właśnie. Żeby się nie rozkojarzać. Odpalimy parę gierek. Tak. Wchodzimy sobie. Jura. Ja idę się położę. Dobrze. Jurassic Park niech będzie. Okna, wyświet, wszystkie pliki. No i mamy. O właśnie. Przy czym tutaj też na dyskietkach jest. No ale wiadomo, stabilniej Jurassic Park. I odpalamy. F10Q. Spoko. Po angielsku. Start game. Powiedziałem sobie, że kiedyś przejdę. Dobrze jest mieć telefon pod ręką, żeby robić zdjęcia mapy. Bardzo duże ułatwienia. A tam się do góry nie szło? Tam się do góry szło. Ło, strasznie ich nie lubię. Ciężkie są. Jak mamy odpalone tak? Nie, to nie było w tym. Mogliśmy sobie zmieniać wielkość ekranu w niektórych grach. Ła, tutaj się nie idzie. Aha, za szybko poszliśmy. Tu jest panel, gdzie można otworzyć bunkier na dole. Taka moja tylko mała podpowiedź, ale to było Enter. Wszystkie przyciski normalnie działają. Caps Lock też się podświetla. Gdzie to było? Padlock System. To była trójeczka. O właśnie, drzwi. Otwieramy. Tam będziemy mieli narzędzia. 0. Tu normalnie, żeby wejść do tego menu, trzeba było 4. dyskietkę włożyć. A tak to jak z dysku. Wszystko szybciej, sprawniej. O. Dobrze nam znane plujące dinozaury. Tutaj gdzieś jest młody. Apteczka. Młody gdzieś tu jest na dole. Może po lewej stronie tam był. O tutaj, o tu chyba z lewej strony. Wiadomo, jak się tak przysiądzie do swojego tytułu, to można siedzieć i siedzieć. Ło. Ojej. No chciałbym młodego tylko zdobyć. Uratować, o tak. Ups. Ale chyba go przeszliśmy, coś mi się wydaje. Zaraz zobaczymy.
No. Chociaż. Tak, chyba go przyszliśmy. Dobra. Zgubił się, nie uratujemy go. Trudno. Aha, F10. To już mamy sprawdzone. Co tutaj jeszcze odpalić? Demo miałem, ale zaraz. Na przykład tego z Baby. Wyświetl wszystkie pliki. To można utrwalić, żeby to było jakieś... O, Baby. A to jest ten? Tak, Baby Joe. F10. Spoczko. No. Dodatkowo daję taki bardzo fajny notesik, gdzie można zapisywać... Boże, jak głośno. Nie teraz! Najważniejsze, trzeba nauczyć kobietę, żeby nie przeszkadzała, jak się z przyjaciółką siedzi. Wieczorem. To jest tak zwany święty czas. No, apteczka by się przydała tutaj. Uj! To było dobre. Jest. Okej. Nieśmiertelność jest. Wow. A, za późno. No dobra. W 10. Co tutaj jeszcze pokazać? Co tutaj jeszcze pokazać? No jak? Intro Another World. No. Another World. O. Gdzie tutaj jest? Wyświetl. Wszystkie pliki. I jeszcze jedno coś bardzo na czasie, ale to za chwileczkę. O, Alien Bread. Tower Assault. Bardzo polecam. Tyle sposobów na przejście różnymi drogami. Każdy znajdzie swoją ulubioną trasę. Tamto mapa jest... Okej. Ups. I jeszcze jakieś fajne demo na końcu pokazać. Bo też są dema tutaj. Znowu nie ta myszka? A w tym to nie działa? O, mówiłem, że w niektórych działa. Właśnie, obraz i dopasowanie. Bardzo fajne jest to, że decydujesz, jak chcesz ją ubrać. Chcesz mieć czarną, seksowną, fajną, albo
pójść w klasykę, standard. Myszka bezprzewodowa z ostatniego Kickstartera. No co ja gadam z tego? Jak ono się tam nazywa? To co jest zbierane. Nie. Słowa mi brakuje. Późny wieczór. Nie pamiętam. Można to przyspieszyć? Dawaj, dawaj. Jeszcze w ogóle nie używana. No. No jakby tutaj tak pierdzielnęło, to też bym się może przeniósł. No. Aż by się prosiło o jakiś film. Nie ta strona, pomyłka. Bardzo fajny odgłos tego. Co ciekawe, ten robaczek, jak on zdąży tam dojść na ten trzeci ekran, tam gdzie jest ta przepaść, to on normalnie w powietrzu idzie. Nie ma fizyki. O, no niestety. I ostatnią... A, nie ta. I ostatnią grę... Nie, wziąłem. A, starczyło. I ostatnią grę na dzisiaj, którą pokażę, tak jak mówiłem, bardzo taka ówczesna. Odkryłem ją niedawno. Na R chyba. O, jest. Właśnie. Rajd na Moskwę. A gdzie to było? Jest. Mega ciężka do wyuczenia, ale bardzo satysfakcjonująca. To jest w ogóle port chyba z Commodorka jakiegoś. Ona chyba w 2020 wyszła, jakoś tak. Ktoś ją pisał. Ale to jest ten typ gry, w której się łamie joystick. Jako początkujący. Zaczynamy w tej stacji kosmicznej u góry. Wystrzeliwane są rakiety. Te statki po prawej stronie to ilość żyć. I musimy wyliczyć. Zaraz. O. Zaraz, bo ja nie pamiętam jak to się... O. Wow. Kurde. Sekunda. No właśnie, to jest mega ciężkie. Trzeba patrzeć na te wektory. O właśnie, o prawie się udało. O kurde. No. Masakra. Spokojnie, udało mi się wylecieć, ale po długim ćwiczeniu. Teraz świeżo, dopiero co w grze. Masakra jest. Tak, tak. I do przodu. O, jestem na 0,3. O właśnie. O, jo. No i co? I tak na farcie. I teraz musimy w te miasto, z którego wystrzelono rakiety. Teraz co tam mamy? Saratowa. Do Saratowy lecimy.
a chcą zbombardować Waszyngton. I teraz te gorsze. O, zaraz. O. Teraz tak. Bo nie pamiętam przycisku. Ludzie, jak tu się dziwnie steruje. O, no. I zginąłem, dziękuję. Jeszcze raz lecimy. Masakra. Bo tutaj trzeba wektor jakoś od prawej brać. No, a rakiety powoli lecą. I trzeba tam dojść do końca. Walka z bossami i tak dalej. Aha, tam było chyba F10. Albo Princekin. Delete. Nie. Zawsze warto sprawdzić, którym się wychodzi z gry. Bo jak pierdoła nie sprawdziłem. No i teraz odpalamy na koniec demo tej pokazówki. Bardzo dużo zabawy daje taka Amiga. Pięknie wygląda. Jeszcze, teraz tak. To było gdzieś tutaj. Tu mamy gdzieś jakieś... Nie, tu mamy muzeum. Są dema. O, tak jak widać, polskie tytuły i inne. Co my tutaj mieliśmy odpalić? Też sobie poprzednio zapisałem. O, Nitunes. Jak pewno pokażemy wyświetl wszystkie, to jest ich chyba więcej. A nie, są już wszystkie wyświetlone. Brain Cell, Cybernetic Depot. W ogóle nie pamiętam. Co ja chciałem zobaczyć? To było gdzieś coś z początku. Tego zobaczymy. Batmana. No i oczywiście w zestawie, ile tam były? 4 opakowania plus 2 jeszcze 60 nieotwartych dyskietek, zapieczętowanych, foliowych i dużo innych prezentów. Bogaty zestaw. Lokowanie produktów? A coś z muzyczką fajną? Aha, tam mogę sobie wychodzić. O, F10 tutaj zadziałało. Capture Dim. To chyba to było. F10. Wow. No i tak to właśnie jest. Bardziej takie psychodeliczne. Znowu nie ta myszka. Capture Dream. Wow.
Ja to mam wybór tych dem, masakra. Psychoza. Dobra, to by było na tyle. Wyłączamy to, zanim wezwiemy tutaj kogoś. Tych grafik tutaj było więcej. O, właśnie. Okej. To jakimś fajnym akcentem, muzyczką zamknijmy. Wylosujemy coś. Niech będzie tak. No i tak jak widać, dla miłośników na pulpicia. Aktualne. Programy. System. Dysk. Czekaj jedno. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do składania ofert. Pozdrawiam i czekam na jakieś oferty.